Lamyanba Irabot Ningsing Thoram Observation Committee Amadi Protection and Preservation Committee Manipur na Senduna Manaba Kunai Amagi Damag Lamyanba Irabot Haibatimda Lamyanba Hijam Irabot Laikitabagi Humfutara Marishuba Ningsing Thoram Pangthokre Manipur Press Club the Pangthokiba Thoramadu PPCM gi convener Oinam Premjitna Chahi Kudingi Lamyanba Sigimafam the Hai Laikatune Kai Kumna Botli Adubu Lamyanba Sina Kalamba Wakalon Kangbagamdri Mahangna Pamjaramba Apunba Manipur gi Pandam Pangbagamdri Lamyanba Hijam Irabot na hinglingai matamda karigidamak saireng isai iram libano karigidamak sana khotnabagi lamda thawai yauram libano miyambu lairik laishu haihanaba oza ama oina leiram khibano haiba wahang sing asi khanaba changi Manipur yauna Northeast ki state khara punsilaga Purvanchal sembagi wafam lakpa matamda Manipur thugaiba yaroi haiba demand tawduna lainga ki mayukta lepki mirot fawbataki Lamyanba sigining sing thawram pangthokpaga loinana Lamyanba sina piram liba wakhalon nainaba matam oire haiki Tauramaduda Sarugya Kiba Lentoki convener El Sham Kumanna Hauzik Ladiba Luchingbani Haizabasing Asidi Masagi Ojabana Mangzil Tharaga Delhi Yaka Yengduna Lady Mika Polaba politician Ngakta Ngairak Padagi Lamdamasi Kangkong Chaire Haina Fongdoki Tauramaduda Lamdamasi the Lady Batongan Tongan Balup Singi Luchingba Luchingbi Amadi Miamna Sarugyaki Rasanti Lup Adubuda Matamdogi, British Sakaduna, Yadi Hadana, Lautokan, the underground tag in Heba. Then the Maram Warakanda, Bama Sasi, Equigi, Bramada, Mirotana, Lekanda, Mapamda, Lying, Bapangabagi, Kudum Chada, Bamamaleba, Duna Masas Narakana, Maya Tukiba, Mamanyamaba, Lebaksigi, Adugumba, Lamyanba, Irabot Amani, Madame Maduna, Hajanidi, Nasi Equidi Irabot, Toram Pactolagasu, Irabot, the Pyramid Wakalons, Antang Hanna, Nainaraka, the Mamutaba, Kunaisi, Lilam Chat, the Bohonamina. Ngasidi Irabot ki waklon duda karigumam te satre laisu katpa chinda phajana ba ngakin waina ba wa khang ngang banatana ngasidi makoi di mikha polaba rajniti wala ngak to oire habitare madam di Delhi gi yaka yenga Manipur da makoi na Manipur gi lengak sasun chathara gadi akoi karam na Manipur da manab khunai ma pura pungam gadari bino Delhi na hairak ba ka yenga chathabduna madam orakanda ngasidi Manipur khunai se kangkhong saire India na divide and rule policy sana dona Manipur da leiriba yelo phurup singa se amasung tongan tongan community leirib sing se amata punchan bangam dre